Ahí está. Bueno, esta es la fogata 2008. Gracias por participar. Reventando el trasero. Tal vez el año siguiente se nos ocurrirá algo mejor. Tal vez no. Va, Dani, graba. Y pues ahí están los primos. Desde siempre. Vea, aquí está el tapanocha. Y esto es una pequeña demostración de lo que no debe no. Hay una fogata. Hola, qué fino. Hola, Si alguien se quiere rasurar así chido, ya sabe cómo. Ya esa fue la última fogata, ¿viste? Voy a brincar la fogata. Va, brinca la vaca la fogata y ya se haga unas niñas. No, estoy loco. Se hagan unas carnitas asadas con la vaca, güey. Oye, no creció tanto. A ver, pon. Todavía falta hierba. Vamos a hacer el efecto visual de que la saltamos. Ahora sáltala por atrás. Sale, aquí están mis primos brincando la fogata. A ver si sale el efecto. Vamos a brincar eso, mira, Hugo. La ramita esa. Ay, Fogata 2008, vamos. Una, dos. 25. Eso yo brincando aquí a lo chido. No manches, la mochila se quemó. Te estoy diciendo así que más. Cuando lo haces Bueno, ya fue la fogata. Sale, rostros. Él se acaba de integrar. Este es un nuevo integrante de la familia. Es medio... Pero es de la familia. Se acaba de integrar. Sale, rostros. Paulina, falta tu rostro. Bueno, no. Ah, chido. Órale, ese cuate tiene maliciosos discos. Sale, banda. Esto va dedicado para ti, mi amor. Te amo. Ahora. ¿Qué dijiste, güey?